Ao, jotono swrapsani bagwi phaima ba, swrapsa ni o langma wajagwi phaima ba, jotono waisa waisa thangna nango. Haiphano jora phaiya sini swkang tini khibilangkha ani khoroksa chajakma actress hinwi mano Bina Jamatia. Hello everyone, nokno lamsogo ani teisa kwtal video o. Hwnkhe chwng tini salainai Bina Jamatia tei Ellen Jamatia ni bagwi. Bina Jamatia wngkha Obi Debbarma short film channel o short film khainai. Hwnkhe borok miya phuru birthday ni horni 7 somoio nok phirok tongphuru siyari ni dartwi nukya wngwi JCB gari berajago thutai rikha. Belai mar khe thutuma bagwi borokni a jagano langma chokha. Hwnkhe norok to saini manbai gwnang Bina Jamatia tei Ellen Jamatia kaijakmani bisi se leira khu. Tei borok kwnwi bisi time se spend ma khaya khu. Haikhe se o swngcharno yakarwi thangkha. Hwnkhe borok kwnwi no rest in peace. Je jaga phano tongthung kaham kwrwng khe tonglaithung. Hwnkhe Bina Jamatia thwiyo hwnwi khwnaui bui jotono react khaikha. Hwnkhe chwng tabuk bongni reaction nailainai. Abir Debbarma saka, RIP chini Bina, wansuk maliya aswk datino chwngno yakar thanai hwnwi. Nwng je jaga phano tongdi, ole chini bwkhao no tongnai nwng. Tei Reed Vlog saka. Ao, jotono swrapsani bagwi phaima ba, swrapsa ni o langma wajagwi phaima ba, jotono waisa waisa thangna nango. Haiphano jora phaiya sini swkang tini khibilangkha ani khoroksa chajakma actress hinwi mano Bina Jamatia. Ang da Abir bai songni, mane maximum borokni team ni khe ang belai no khachuk sano. Ang bono Abir bai jephuru moto vlog khai ang aphuru bono, aphuru simi ang bono support khlaio, ang bono follow khlaio. Bo hoitoba saimaya phano wng mano. Haiphano tini ani kha belai yokha o kok khwnaui nai khe je Bina Jamatia bai bini logi song nogo da borjani thanglai, ang to abo aswk. Tei Anamika tamo saka khwnai naidi. Accident wngkha, gari thutai kwlangkha. Mwkhang se siniliya, photo to nukha, hwnkhe borok kaijakma to balokya kho bwla na. Khairokma sinjak kwnwi, masa ma tonglai chajaya kho. Khoroknwi masa ma tonglaiya kho aswk. Omono kha yogwi tongkha ta, nugwi nai khe maijana thangna naimani atumsa nugwi nai khe ang kwlwi se tongkha sak. Mane iko status no nugo. Omono kha khamwi se ma tong. Tei Surobi Debbarma official saka, RIP, norok kwnwi no mwchango, je jagao phano kwnwi kheno tonglaidi, atwi kheno Bina tei RIP, tei Anamika rwkha RIP hwnwi. Hwnkhe tini bagwi aswk no sinai, norok bai malai phainai tei kaisa next video o.